Bâdâ sifat rèng lakè', mon sampèyan mangghi'in rèng lakè' andi' sifat sala sèttong dâri lèma' nèka, jhâ' kabin, yu. Jhâ' kabin. Arapa? Kamu akan merasakan neraka sebelum neraka. Nga' film horor sakalè, jâ. Mon bâdâ rèng lakè' cerrè', jhâ' kalakè makala ghântheng. Ghântheng, Bib. Kèng mon man-dimman ghulâ sè majâr, Bib. Ola, Bu, ola. Apa? Kecantikanmu tergadaikan di dalam isi kantongnya. Ngajhi sakejjhâ' èngghi. Abdhina acerama'a sakejjhâ', tolong èpèrengngaghi. Apa sè èkacerama, tolong èkaènga'è. Apa sè èkacerama, tolong ècatet. Dhâggi' apa sè èkacerama ka'dinto, ètanya'aghina ka sampèyan, mè' pola bisa nga'-ngènga'è, dhâggi' èsiyappaghi hadiah. Bâdâ hadiah durin nèka. Dhâddhi, sè bisa jawab ollè durin, sè sala èsampat bi' durin. Tolong panitia siyappaghi aèng butol, ka'dinto bâdâ hadiah. Dhâggi' bâdâ hadiah aèng bân jhughân ka'dinto, karna nèka taon baru, èberri'na hadiah maddhu bi' ghulâ. Ka'dinto maddhu asli dâri Yaman bân produksi abdhina dhibi'. Bâdâ nyama abdhina ka'dinto. Nèka sè bisa jawab dhâggi' ollè hadiah aèng, apa, aèng bân jhughân ollè hadiah maddhu ka'dinto, malar moghâ barokah, sè sakè' èpabârâs, sè ngènom maddhu ka'dinto sè ghi' ta' andi' katoronan èberri' katoronan sè soleh-soleha. Pa'-bapa' sè ollè maddhu dhâggi' jhâ' palèman kaadâ' langsung ka pasar Blumbungan mellè tellor bânnya' kakè, Pa'. Arè mon ècampor tellor bânnya', insyaallah dhâggi' malem monyèna angak-ngak, Pa'. Ibu, malolo. Merè kakè dhâggi', Bu. Ngajhi sakejjhâ' èngghi. Abdhina acerama'a sakejjhâ', tolong èpèrengngaghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, èdingngaghi. Termasuk daripada orèng ka'dinto èkabâlâ odi' nyaman ka'dinto, dhing ana' ka'dinto bisa masenneng orèng towana. Èngghi, èngghi. Orèng towa ka'dinto ta' bisa èporop kalabân pa-ponapa, Bu. Èngghi, èngghi. Bahkan standar anak soleh itu adalah anak yang bisa membuat gembira orang tua. Sampèyan bhâjingan, Ka'. Nakala orèng. Kèng sampèyan ka'dinto orèng towana kakè ridho ka sampèyan. Empèyan èkabâlâ ana' soleh. Mon sampèyan abân-sorbân, adhung-kodhung, adhâr-cadhâr, kèng ter-malèter ka rèng towana, la'-masella' ka rèng towana, ta' èkabâlâ ana' soleh, makè abân-sorbân. Makè abân-sorbân, ta' èkabâlâ soleh mon gagal di hadapan orang tua. Bahkan sampai Allah merendahkan demi orang tua. Apa kata Allah? Lèbât lèsan Ghustè Kanjeng Nabi, "Ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain." Apa kata Allah? "Murkaku itu aku letakkan di belakang murka orang tua." Bilâ rèng towa murka, engko' noro' murka. Bilâ rèng towana ridho, engko' noro' ridho. Sampèyan aghâbây masalah orosan aghâma, aghâmana ta' patè teppa', ta' patè beccè', kèng rèng towana sampèyan ridho, Allah kan morka karna sampèyan syarè'atta ta' teppa'. Kèng Allah ngala ka rèng towana sampèyan, Allah noro' ridho neng budina ridhona rèng towa. Maka dâri ka'dinto, Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Ibnul bar la yadkhulun nar." Anak yang berbakti tidak akan bisa disentuh api neraka. Dimma bâdâ ana' nakal, dimma bâdâ ana' bhâjingan, kor mapan ka rèng towana, ta' kèra bisa matè, kecuali èberri' sabâb bân Allah, sakèrana bisa tobat, buru èpamatè bân Allah, barokana ollè ridhona orèng. Alhamdulillah. Maka dâri ka'dinto marèna èbahasa kadhi ponapa orèng seppo sè pon sobung omor ka'dinto. Bagaimana cara kita berbakti? Èdingngaghi. Ngajhi sakejjhâ' èngghi? Ngajhi sakejjhâ' èngghi? Jhâ' bukka' dhâggi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Èdingngaghi. Èdhâbuwaghi bahwasanna Allah menciptakan neraka, Allah jhughân nyèpta'aghi sowarghâ. Lerres napa bhunten? Catet, kaènga'è, ollè sorban dhâggi'. Dimon terro sarong, ta' apa-apa, berri' sarong dhâggi'. Dimolè bengkang kok maren. Èdingngaghi, Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allah nyipta'aghi surga. Tujuannya adalah sebuah tempat untuk menjadikan manusia ka'dinto dalam sebuah kenikmatan. Bân neraka adalah sebuah bentuk tempat yang dijadikan oleh Allah sebagai bentuk siksa kaangghuy orèng-orèng sè alanggar dâ' ka parèntana Allah. Lerres napa bhunten? Nah, Allah sebelum sowarghâ sè hakiki nyipta'aghi sowarghâ bâdâ neng dhunnya. Neng dhunnya nèka bâdâ, èdhâbuwâghi, "Inna lillahi jannatun fil ardi." Allah andi' sowarghâ bâdâ neng bhumè. Neng bhumè nèka bâdâ apa? Bâdâ apa? "Faman adrakaha thaba aisyu." Sapa orèng sè bisa ngaollè sowarghâ dhunnya ka'dinto, thaba aisyu, maka odi'na bhâkal nyaman. Neng dhunnya nèka kan tadâ' kenyamanan èstona. Kenyamanan sè hakikat bâdâ neng sowarghâna Allah, paghi' neng akhèrat. Kèng sabellum sowarghâ hakikat, Allah nyèyappaghi jhughân sowarghâ-sowarghâ bâdâ neng dhunnya, orèng mon mondhut ka'dinto sowarghâ, nyemma', odi'na tennang. Sapa sè ta' lopot masalah neng dhunnya, Bu? Ya, sè neggu' mik bânnya' masalah. Apa polè lakèn kakè jârèya? Ètabâng bi' masalah lakèn kakè jârèya, yu. Mangkana, odi' neng dhunnya ka'dinto kennengnganna masalah, Pak. Wa di dunya daniyah hawaditha katsira, wa 'isyatha hagira, wa muddatha qasira. Dhunnya ka'dinto kennengnganna masalah, kennengnganna musibah. Ta' bisa lopot. Sala dâ' iyâ sakejjhâ'. Kennengngan masalah ghi' sakejjhâ' anèka odi' neng dhunnya. Ta' nyaman odi' dhunnya nèka, Pak. Dâri ngodâ alako, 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 soghi, ding soghi, stroke. Kan parcoma nèka. Ahayal terro abinèya sè raddhin. Alako, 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 ding alako kennèng kencing manis. Ada. Ta' aghuli hadza jârèya. Mon bâ hadza ta' bisa hadza, ta' bisa da-hadaan kakè jârèya. Parcoma andi' hadza kakè. Mon hadzana ta' hadza, ngèdhing. Arè ceramah bab da-hadaan jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Èdingngaghi, dhunnya nèka sakejjhâ'. Maka dâri ka'dinto, Allah nyipta'aghi sowarghâ sabellum sowarghâ. Sabellum sowarghâ neng akhèrat, neng dhunnya ka'dinto ampon bâdâ sowarghâ. Apa saja sih surga itu? Apa saja surga di dunia? Nyemma' Habib ma'lè tennang. Walaupun tidak hakikat kenikmatan di dunia, tapi surga ini Allah ciptakan adalah sebagai nyecepin ketenangan yang di dunia itu akan berlipat-lipat ganda jika kita nanti masuk ke surga yang aslinya. Nah, sowarghâ neng dhunnya ka'dinto bâdâ empa'. Bâdâ bârâmpa? Sowarghâ neng dhunnya ka'dinto bâdâ bârâmpa? Empa'. Pon, èsingkat ta' ma'lè barokah bâktona ka'dinto. Sowarghâ neng dhunnya ka'dinto bâdâ empa'. Sè partama, apa sè partama? Adzikir. Adzikir, Bu. Orèng mon adzikir, anèka mangghi'i sowarghâ. Apa sè èsarè neng sowarghâ nèka? Ketenangan, kebahagiaan, cellep atè, anèka kan. Nah, orèng ka'dinto mon terro arasa'aghi sowarghâ bâdâ neng dhunnya, pabânnya' adzikir, Pak. Orèng-orèng soleh ka'dinto, mon la maca Qur'an, mon la maca Qur'an ka'dinto, kaloppaèn, Pak. Kaloppaèn. Habib Abdurrahman Assegaf ka'dinto, bellung kalè ataman Al-Qur'an, Pak. Dâri sobbhu sampè' sèyang, sampè' dhuhur, du kalè ataman Qur'an. Dhuhur ka asar, sakalè. Asar ka maghrib, sakalè. Maghrib ka sobbhu, pa' kalè. Bellung kalè ataman Qur'an. Bâdâ polè sabâgiyân mereka sampè' dâri cintana Qur'an. Nè'matta, tandhâ pegghâ' sampè' neng dâlem jeddhing, Pak, ngatamaghi Al-Qur'an du kalè selama masa hidupnya. Dâlem jeddhing, ngatamaghi Qur'an. Kakè neng dâlem masjid ta' pernah ngatamaghi Qur'an. Bâthok jârèya. Arèya neng jeddhing ngatamaghi Qur'an. Goh, bârâmma, jhâ' dâ' remma mon ta' tao koma. Jhâ' mon tao. Bisa, Beb. Bisa apa mon ta' bisa? Kenapa? Ini orang apal Qur'an. Dhâddhi dhing maso' ka jeddhing, mandi rowa, atèna nèka èlentasaghi Qur'an. Yâ mon maca yâ ta' ollè, Pak. Mon maso' ka jeddhing kakè, "Ya Rabbi bil Mustafa." Colon mènta ètorkop rowa. Sè rèng la jeddhing, "Ya Rabbi bil Mustafa," jâ. Nyanyi bhâi ta' ollè, neng jeddhing ka'dinto apa polè ngajhi. Kèng anapa? Anèka orèng hafal Al-Qur'an, sehingga mandi ka'dinto ta' kasokan loppa, sehingga atèna ka'dinto majhâlân Al-Qur'an tanpa lisan, tanpa bersuara. Ollè. Paham ghi? Nah, ma' bisa, Bib, ghi' rèng lambâ' nèka, Bib, adzikir jhâm-jhâman, maca Qur'an samalem, èjâwâb. "Haluhum ma'al Qur'an kahalina ma'al jawwal." Keadaan mereka orang soleh dahulu kepada Quran itu seperti keadaan kita ketika kita megang HP. Dâremma bu abân mon megang HP, boh, malah sobbhu ghi' buru nongo' rè film. Sanèka jhughân mereka. Keadaan mereka dengan Al-Qur'an seperti keadaan kita dengan HP. Maka dâri ka'dinto, orèng mon terro tennang, kodhu bânnya' dhâbuna Allah apa? "Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillah tatma'innul." Orèng sè èsarè nèka kan tennang atè, Pak. Dhunnya, èdingngaghi. Dhunnya nèka, tera'an dhunnya, cope'en dhunnya, legghâna dhunnya, nyamana dhunnya, anèka tergantung atè bân pèkkèran. Bilâ jâgâ ghu atè tennang, pèkkèran tennang, dhunnya enga' andi'na sampèyan, Pak. Sampèyan soghina orèng, kèng pas jâgâ tèdung sompek, marè tokar bi' lakèna, marè tokar bi' binèna, andi' masalah nèka, jâgâ. Dhunnya sè emmas nèng èdhi'na sampèyan, kakanan sè nyaman, ta' ghârâssa nyaman. Arapa? Atè ta' nyaman. Nga' sampèyan, Pak. Nèng lowar, marè tokar bi' orèng, marè labu, marè nèka, pas binè adhândhân, Pak. Raddhin binèna. "Mas." Apa? Apa ca'na? Jhâ' ma'-semma' tapok bi' kongko' polè. Binèna la adhândhân, Pak. Binèna la adhândhân. Kèng mon la pèkkèran bi' atè sompek, adâ' raddhinna binè. Kèng mon pas karep, Pak, makè binè ta' adhândhân, ètompa', la ètompa' bi' kakè jârèya. Bâthok jârèya. La ta' tao anu, la. Ta' tao rambu-rambu lalu lintar, la. Anapa? Orèng ka'dinto tergantung pèkkèran berarti. Kenapa? Karena ketenangan itu pusatnya di pikiran, ketenangan itu pusatnya di hati, dan Allah telah berjanji, "Hati kamu Aku yang menciptakan, dan hati kamu kalau pengen tenang, sebutlah Aku dan seputar Aku, maka kau akan Aku jadikan tenang." Makanya orang-orang soleh, jangan dikira orang soleh itu nggak punya masalah. Empèyan nyongngo' ra Anis nèka ghi? Nyaman, mobil anyar, wah, wah. Can sapa? Can sapa ta' andi' masalah? Asyaddul bala ba'dal anbiya al auliya. Palèng santa'an musibah setelah deretan para nabi, yaitu adalah para wali Allah. Cè' kèla orèng soleh rè ta' andi' masalah. La Anis ngèr-nyengngèr apa nè, nyengngèr apa, ro? Notobhân sompek jârèya. Kakè molè mètong bârâmpa otang. Èbitong, yâ, sè rèng sampèyan dâteng adâ' sè nyabis. Tong duwâ', ghun. Aro alumni ta' ghenna jârèya. Lambâ' dinna' ngrosak pondhuk, jeddhing tèkèr possa', pèrèng pecca, ding molè ta' bis-nyabis. Enjâ', bânnè pessen dâri Ra Anis nèka. Utara dari hatiku. Allahumma shalli ala Muhammad. Paham iki? Dhâddhi, mon terro tennang ka'dinto sè partama apa? Adzikir ka'dinto. Mon terro tennang, tegghu' tasbih, Bu, padzikir. Dzikir apa, Bib? Oh, segghut ghulâ ngoca', dzikir tadâ' sè mapan. Èdhing? Dzikir tadâ' mon ta' èbâca. Paham, ghi? Dzikir tadâ' mon èbâca makè ghu'-ghângghu' pagghun bhâghus. Allah, Allah, Allah. Yâ, rèng tadâ' ghighina. Allah, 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 ya Allah. Ta' apa-apa. Isi rèng tadâ' ghighina. Mon sè bâdâ ghighina, la jhâ' dâ' iyâ, tako' ètorkop colon kakè bi' malaèkat. Paham iki? Allahumma shalli Muhammad. Pon, sè kedua, apa surga dunia yang kedua? Surga dunia yang kedua adalah at-ta'alluq ma'as salihin, menjalin hubungan dengan orang soleh. Sampèyan kalau pengin merasa hidup tenang, Pak, odi' neng dunnya, jalin hubungan dâ' ka rèng soleh, Pak. Bâdâ pangajiân entar. Bâdâ rèng soleh apa, cabisin, entarèn. Andi' masalah, Bos, sampèyan andi' masalah, jhâ' entar ka tatangghâ. Entar ka rèng soleh. Orèng mon andi' masalah, duwâ' solusina. Entar ka Allah. Allah sè andi' atèna lakèna sampèyan. Sè kedua, entar ka rèng soleh. Rèng soleh andi' èlmo sè bhâkal dhâddhi solusi untuk kehidupan sampèyan. Dhâddhi ta' osa entar ka tatangghâ, mon ka tatangghâ. Empèyan molè ngoca' "Dulat, dulat, dulat." È, sala dhibi'. Tadâ' carètana orèng senneng, apa, senneng narèma carèta senneng dâri empèyan nèka tadâ'. Orèng nèka ghun senneng mon abâ'na èpojhi, ana'na èpojhi. Mon sampèyan mojhâ abâ' dhibi' neng èdin orèng, sompek orèng dhiyâ. Ta' endâ', tadâ' sè endâ'. Sifat manusia itu tidak mau melihat temannya bahagia, tadâ'. Mon kakè carèta sedih, senneng. Masa? Lega atè, dulat. Kèng mon kakè carèta sennengnga kakè, tadâ'. Tadâ' sè senneng. Paham iki? Dhâddhi mon terro arassa nyaman odi' neng dhunnya, jalin hubungan dengan orang soleh. Sabâb èdhâbuwâghi lambâ' Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, sè ngarang kitab Sulamut Taufik ka'dinto, bâdâ santrèna adhâbu, "Demi Allah, aku tidak pernah merasakan hidup di dunia kecuali ketika Habib Abdullah bin Husain bin Tahir meninggal dunia." Arapa? Karena dhing bâdâ Habib, ghulâ andi' masalah, hadir pangajiânna, mèrengngaghi nasèhat, odi' ghulâ tennang. Ghulâ andi' masalah, tanya ka Habib, èberri' solusi, odi' ghulâ tennang. Kenapa? Aku tidak pernah merasakan susah dan derita di dunia selagi guruku masih ada. Ketika guruku telah meninggal dunia, barulah masalah dunia datang kepadaku dan aku tidak memiliki tempat solusi. Maka dâri ka'dinto, mon terro odi' tennang, Pak, jalin hubungan dâ' ka rèng soleh. Makè la sampèyan hadir nga' ka'dinto, nèka bhâkal ollè katennengngan sè ta' bisa èporop kalabân katennengngan sè laènna, Pak. "Inna lillahi jannatun fil ardi, faman dakhalaha thaba aisyu." Allah memiliki surga ada di bumi. Siapa yang masuk ke surga tersebut, thaba aisyu, hidupnya akan tenang, akan bahagia. Qala, "Fama hiya?" Apakah surga Allah tersebut? Qala, "Hiya majalisud dzikri." Itu adalah majlis dzikir, majlis sè nèngèdhi'in orèng-orèng soleh ka'dinto, toju'en sampèyan macellep atè, matennang atè, merri' solusi setiap masalah yang terjadi. Dhâddhi sowarghâ neng dhunnya bâdâ bârâmpa? Sè partama. Nomer dua. Apa? Sapa ngoca' binèna rèng alim dhiyâ? Ta' lebur, yu, jhâ' dâ' iyâ, yu. Apa, yu? Yâ, engko' ngèdingnga abinè rèng alim, ghun ngoca' dhiyâ. Sè katello', Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghina. Èterrossaghina. Apa sè katello'? Sè katello' ka'dinto surga dunia itu adalah suami dan istri yang soleh dan soleha. Bu, mon terro odi' nyaman, nyarè lakè sè soleh. Ngèdhing. Rèng lakè' nèka bâdâ rèng lakè' yang akan menjadi neraka bagi istrinya. Bâdâ rèng lakè' dhâddhi apa? Dhâddhi apa? Ghâbây sapa? Ghâbây sapa? Ghâbây binèna. Bâdâ sifat rèng lakè', mon sampèyan mangghi'in rèng lakè' andi' sifat sala sèttong dâri lèma' nèka, jhâ' kabin, yu. Jhâ' kabin. Arapa? Kamu akan merasakan neraka sebelum neraka. Nga' film horor sakalè, jâ. Paham, ghi? Lima sifat orang laki, jika ada ka'dinto berarti rèng lakè' nèka nyambi apa ka binèna? Mon la naraka, nyaman ta' nyaman? Nyaman ta' nyaman? Tanya. Apa, Bib, sifat neraka bagi orang laki-laki? Allahumma shalli Muhammad. Sè partama, qaliluddin. Rèng lakè' sè aghâmana ta' teppa'. Bhâjângnga ta' teppa'. Bhâjângnga, masyaallah, salsala, yusalsilu, salsalan wa salbutan. Mon bâdâ rèng lakè' ta' bhâjâng, jhâ' kalakè, yu. Èman, Bib. Arapa? Ghântheng. Rèng binè' rè ta' nyarè rèng lakè' ghântheng. Sè nyarè rèng lakè' ghântheng rè nè' sè ukhti-ukhti rèya. Rè ta' tao odi'. Sè penting lakè ghântheng. Ta' tao konsekuensi. Tao bâ'na ka konsekuensi? Ta' tao. Ta' tao. Padâ engko' ghi' bhuru tao ghi. Bellis engko' ka kakè. Orèng binè' nèka ta' pernah nyarè rèng lakè', mon la towa ngambiyan yu, mon la andi' ana', ta' mèkkèr lakè ghântheng. Sè penting aman. Sè penting apa? Karena konsekuensi memiliki suami tampan, satu, nyakè'èn. Nyakè'èn. Bâdâ, Bib, aghâmana ghântheng, kèng celleng, Bib. Kala! Yu, sè bâ'-jhubâ' ngoca' alhamdulillah. Guru setia bâdâ penceramah dukung rèng jhubâ', ya. Kala, Bu. Boh, Bib, celleng sara, Bib. Kala. Bâdâ glowing-glowing setia. Aro bâdâ artis sè lakè' operasi pas dhâddhi binè' ro, sapa? Luci-luci sapa? Sapa? Deh, arowa, lakè' apa binè' rowa? Raddhin ta' raddhin? Ma' bisa. Dah, glowing-glowing. Dhâddhi kakè mon bisa nyarè lakè sè jhubâ'. Bib, ta' andi' pèssè ghâbây glowing, Bib. Kèng aghâmana mapan, kala. Celleng, Habib, kala. Mbok padâ remma, patè'èn lampu mon malem, padâ, yu. Dârâ, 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 cocok, cocok. Cocok, cocok, cocok. Sè bâ'-jhubâ' ngoca' alhamdulillah, paju kare paju. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, èdingngaghi, sè partama adalah Ghaliluddin. Rèng lakè' sè apa? Orèng lakè' sè aghâmana. Sè kedua, siapa? Ghalilul akhlak. Orèng lakè' sè ta' teppa', ta' ghenna, nakal, akhlakka ta' teppa', jhâ' kalakè, jhâ' kala' manto, dhâddhi naraka. Aro kan, anu, Bu, ana'na kakè jârèya, sè bân-parabbân jârèya, nya' ghâllu nyongngo' drama Korea, yu. Drama Korea rè nemmo, yâ ta' tao, engko' ta' pernah nyongngo'. Orèng brandal-brandal, èkapacar bi' ana'na kakè. Ana'na kakè car-cadaran, mondhuk. Bur-lebur na'-kana' sè bu'-mabu', sè ta' bhâjâng. Ngoca', Bun, "Dâ' remma, Pan? Ma' car-pacar bi' na'-kana' ngarowa." Apa can sè na'-kana' binè'? "Tèngghâl, Bu. Engko' la cinta. Mè' pola nèng tang tanang, tang lakè dhâddhi bhâghussa." Prèt! Apa? Labu engko' marèn. Mon bâdâ na'-kana' parabbân, acar-pacaran bi' rèng lakè' ta' ghenna pas ngoca', "Mudah-mudahan dia menjadi baik di tanganku." Prèt! Onèng keprèt. Toju' kakè bi' rèng wa-towa, wa. Na'-kana' parabbân nèka, cè' lètèrra satèya rèya. Ma' ghighir, Beb, bhâi dinner, ah. Nyaman dhi kèyaè rè, yâ. Aghighir, bherri' ngakan, bherri' berkat, bherri' sango, molè. Huhuy. Mon lakèna kakè, la to malarat ghi' aghighir, pamolè kakè bi' mattowana, Pak. Èterrossaghi, nah. Jangan. Jangan dengan alasan, "Saya akan menjadi jembatan untuk calon suami saya akan menjadi baik." Gubluk kakè. Arapa ma' gubluk? Coba, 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 coba. Arèya saporan, saporan. Bâdâ Ennèng. Ennèng nèka apa, pottrana kèyaè binè' Lora. Ennèng nèka kan bhâghus, èngghi ta' èngghi? Lora nèka kan bhâghus. Bhâghus temmo bhâghus, èpacampo dalam acara perkawinan, tengnga jhâlân bâdâ masalah. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Arèya bhâghus èpacampo bi' bhâghus. Bhâghus campo bhâghus, lahèr è tengnga jhâlân andi' masalah. Èngghi napa bhunten? Apa polè sampèyan la narèma rèng lakè' la nyambi 10 masalah. Padâ remma kahidupanna kakè jârèya. Insyaallah salsala yusalsilu salsalan wa salbutan. Lakè sè teppa' èkabin bâdâ masalah. Èngghi napa bhunten? Empèyan lambâ' ngabin rèng lakè' neng-enneng, masyaallah. Ding èkabin kal-pokal. Apa polè sè la kal-pokal dâri awal? Èngghi napa bhunten? Mangkana, Bu, mon nyarè lakè jhâ' sembarangan, mon nyarè manto jhâ' sembarangan. Habib Syaikhon bin Ali Assegaf ka'dinto pernah adhâbu, "Jhâ' pakabin ana' binèna sampèyan kecuali bi' rèng lakè sè model tello'." Model bârâmpa? Model bârâmpa? Sèttong, yufaqiha fiddin, orang laki yang bisa menambahi ilmu agama ana' sampèyan. Sampèyan nèka kan andi' ana' binè', ana' binè' nèka kan èocola. Ana' nèka lambâ' èpamondhuk bi' sampèyan, aghâmana èpateppa'. Lah, ghântina sampèyan, Pa', sarèyaghi rèng lakè' sè bisa nambâi èlmo aghâma kaangghuy ana'na sampèyan. Nèka sè partama. Sè kedua, yasunuha minat tabarruj. Empèyan kan la mamondhuk ana', alhamdulillah, neng pondhukka Kè Anis, ana' parabânna sampèyan la èjhâr-ajhâri notop mowa, ma'lè apa? Ma'lè todus. Mungkin dengan dohir secara todus, batinnya juga bisa todus. Sanèka. Dhâddhi, apa mon carè manto? Sarè manto yasunuha minat tabarruj. Sakèrana bisa ajâgâ ana' binèna sampèyan daripada tabarruj, daripada abhângkang, daripada mokka' aurat. Walaupun gak cadaran, gak masalah. Kor sè penting pateppa' kalambhina. Cè' rèng ana'na sampèyan kadhâng dar-cadaran, adhung-kodhungan, sala nyarè lakè, èpa-glowing-glowing, obu' èpamèra. Iyâ, mon potè, mon pas celleng la kèng ghârângan jârèya ana'na. Nah, anèka mangkana mon nyarèyaghi lakè, sarèyaghi lakè sè bisa ajâgâ dâri apa? Bisa ajâgâ aurat ana' binèna sampèyan. Paham ènggi? Pon. Sè katello', apa? Yahdiha ilar rusyud, sè bisa mengajak ke jalan kebaikan. Sarèyaghi lakè sè bisa ngajhâk ka jalan kebaikan. Empèyan ta' makabin ama', Pa', saporana. Empèyan ta' ajhuwâl ana' binè'. Empèyan ta' ajhuwâl ana' binè'. Dhing sampèyan makabin ngoca' ka mantona, "Cong, saporana, Cong. Saporana, Cong. Arèya tang ana', ghân satèya, bhâjângnga engko' sè ajâgâ, Cong. Pasanna engko' nanya terros, Cong. Kalakowan haram èjâgâ terros bi' engko' sakèrana na'-kana' ta' alako haram. Kakè bhâkal dhâddhi tang manto, kakè tang ghântè, kèng nyo'on tolong, Cong. Mon sampè' tang ana' pagghi' ètegghu' tanangnga kakè maso' naraka, aku sebagai bapaknya akan menuntut sampèyan pagghi' neng arè kiamat." Lha, dâ' iyâ. Tok, apa ini sok cak, cok, cok, lo, lo. Paham ènggi? Paham ènggi? Anèka dhâbuna Habib Syaikhan bin Ali As-Segaf ka'dinto. Jhâ' pakabin ana' binèna sampèyan kecuali tello'. Pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Rèng lakè' sè bhâkal dhâddhi naraka bâdâ bârâmpa? Hah? Pèkkèr kadhâng ko' ngènom. Bârâmpa? Bârâmpa? Lè. Apa yang pertama? Qaliluddin. Aghâmana ta' mapan. Dua, qalilul akhlak. Akhlakka ta' mapan. Sè katello', zaighin nadhar. Rèng lakè' sè mata keranjang. Dimma rèng lakè' mata keranjang, jhâ' kalakè. Jhâ' kala. Arapa? Dia tidak akan puas dengan sampèyan, Bu. Sampèyan makè dandhâna dâ' remma ta' puas. Jhâ' rèng la mata keranjang. Paham ènggi? Orang yang akan hidup puas itu tiga. Orèng sè odi'in puas itu bârâmpa? Bârâmpa? Satu, menerima apa yang diberi. Kedua, berusaha menikmati apa yang dimiliki. Ketiga, tidak memandang milik orang lain. Ngèdhing, mon andi' lakè nga' nèka, Bu, makè jhubâ' okep, yu, mon bisa lakè jhâ' pakalowar, kakè bhâi sè lako. Talè'è neng kamar, neng ranjang, talè'è dhiyâ. Kaparlo angghuy, ta' kaparlo la talè'è. Èlang, yu. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pon. Sè kabârâmpa? Kabârâmpa? Sayyi'atul ghadab wal mizah. Orèng lakè' yang temperaturnya jelek. Temperatur marahnya itu jelek. Jelek kalau bergurau, jelek kalau marah. Sala sakonè', nampèlè. Sala sakonè', nyalè. Bonta' ghânna. Bâuna nga' kèbân kan. Buh, ini orang laki ndak bisa ini. Kakè nga' sè cè' ro'om la. Cè' rèng kakè bu kento' kèya, Pak. Èngghi, èngghi. Jangan. Dengarkan, ya. Sampèyan, Pak, dengarkan. Ndak boleh ngomong jelek kepada istrinya. Nyebut-nyebut hewan, nyebut-nyebut kalimat jelek. Bahkan di agama itu boleh berbohong kepada istri untuk bentuk tubuh atau kecantikannya. Nèka ollè carpak, Pak. Binèna kakè kalèncep-na bâu, kakè ngoca' ro'om, ta' dhusa, yâ. Ro'om, Ding. Masa, Mas, Kak? Mon kèng mon ta' èpateppa', yâ binèna ta' ghenna kèya jârèya. Bâ'na dhi' raddhinna, ya Allah. Padahal palèng jhubâ' sè dhisa. Ollè, tapi, dengarkan, tidak boleh orang laki itu sayyi'atul ghadab, terlalu jelek kalau marah itu nggak boleh. Paham ini? Nampèlèng, apalagi muda kalimat pisah. Ta' ollè, Pak. Dhâbuna Sayyidina Umar, "Rèng lakè' rè kadhâng ta' ghenna." Arapa? Dhing sèyang binèna ètokol, ètampèlèng, dhing lem-malem arèngè' sè mènta'a jhâta, jâ. Jhâ' berri' yu, jhâ' berri' yu. PPKM kabâlâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sè kabârâmpa? Sè kabârâmpa? Kalèma' nèka sè palèng para. Nèka neraka di atas neraka. Jahannam rèya. Nèka bâdâ sè neraka Well, neraka nèka. Anèka sè palèng akhir, nèka sè palèng para. Neraka Jahannam. Sapa sifat orèng lakè' sè neraka Jahannam? Orèng lakè' cerrè', orèng lakè'. Orèng lakè'. Mon bâdâ rèng lakè' cerrè', jhâ' kalakè makalè ghântheng. Ghântheng, Bib! Kèng mon man-dimman ghulâ sè majâr, Bib. Ola, Bu, ola. Apa? Kecantikanmu tergadaikan di dalam isi kantongnya. Kakè mon dhi' lakè cerrè', no, jhâ' kalakè. Bâdâ, Bib. Sapa? Lambâ', Bib, lambâ' sara. Terus, kèng sayangnga, Bib. Apa? Celleng towa. Towa, Bib. Ghulâ ghi' gadis, Bib, arèya towa. Kala' pendhut, Bu. Bâdâ rèng towa soghi lambâ' jhubâ', towa lambâ' kala'. Samènggu aghi' matè jârèya. Bâ, janda kaya kakè. Bânnya' lora-lora sè nyemma' ka kakè. Belli sèngko' ka kakè jârèya. Paham? Arè ceramah ta' ghenna rèya. Dhâddhi mon bâdâ rèng towa jhubâ' kor lambâ' kala'. Mon ta' tè-matè, Bib, ya berri' racon sakonè'. Cè' rèng kontra'an samènggu ta' tè-matè lebbi samènggu. Oh, kènèng tolan rèng towa kok. Allahumma shalli ala Muhammad.